Sôm chôn nia ti san ta nia bật thô Sôm lục lục srei nia niên cả nhà Nia nhôm bật bò rì sắp tên ốc Ác nụ mô tên ni sạp nâu thò mà xa kè chà Ca san ta nia bật thô Đôi to tử Sôm ác nụ mô tên ni ខ្ញុំសូមនមស្ការក្រាបថ្វាយបង្គំចំពោះចំបីនៃព្រះត្រៃរតន៍ដោយសេចក្តីគោរពជ្រះថ្លានិងពងពស់លោកសូមក្រាបថ្វាយបង្គំចំពោះគុណចាស់ព្រះធិរានធិរៈគ្រប់ព្រះអង្គដោយសេចក្តីគោរពជ្រះថ្លាសូមរំពោលលោកហ៊ុនសែននិងកញ្ញាញញឹមពិតបរិស័ទទាំងអស់ដែលកំពុងទទួលសនាការ ខាលចត្វាស័កពុរសករាជ2506ត្រូវនៅថ្ងៃទី9ខែកញ្ញាឆ្នាំ2025សូមស្វាគមន៍ប្រិយមិត្តទាំងអស់ញញឹមពិតបរិស័ទទាំងអស់អនុមោទនាស្ដាប់នៅធម្មសាកាឆាការសន្តានីពធដែលមានការចូលរួមពីគុណចាស់ទាំងពីពីព្រះអង្គហើយនិងញោមបាសិកាម្នាក់ចូលរួមក្នុងកម្មវិធីសន្តានីប្រចាំថ្ងៃសុខខ្ញុំមកណាសូមស្វាគមន៍គុណចាស់ញញឹមពិតបរិស័ទទាំងអស់មកជួបជាមួយគុណចាស់ ជាធម្មវេគ្មិនតទៅហើយគុំគុញចាស់ញ្ញាសាណនមុនគុននៅក្នុងវត្តធម្មសាមគ្គីដល់សេចក្តីគ្រប់ជាថ្លាហើយនៅសូមហើយគុំគុញចាស់ចន្ទជុតតនិមន្តគុននៅក្នុងវត្តរស្មីរតនសាមគ្គីទីក្រុងព្រិស្បិនដល់សេចក្តីគ្រប់ជាថ្លាហើយនៅសូមបរិពរញោមបាសិកានប់សវណ្ណមកខាងទីក្រុងភ្នំពេញដល់សេចក្តីរាប់អានផងដែរណាកម្មវិធីសន្តានីប្រចាំថ្ងៃសុខធានចូលមកដល់ បន្តទៅទៀតហើយក្នុងការសន្ទនាក្នុងប្រធានបទបញ្ញាគិរិយាប្រការទី4គឺអបិជ្ជាយនៈមយៈបនសម្រាប់ដោយការឲ្យដំតូនក្រាបបង្គំសមាសការថ្វាយបង្គំអីជាដើមជាប្រធានបទប្រការទី4យើងការសប្តាហ៍មុនយើងបានសន្ទនាហើយប៉ុន្តែចូលមកដល់ពេលនេះគឺគុណចាស់ចន្ទជុតតបាន ធ្វើសេចក្តីផ្ដើមការផ្សព្វផ្ដាមមុនថ្ងៃនេះសប្តាហ៍បន្តនេះសូមនិមន្តគុណចាស់ញ្ញាសាណោមេត្តាធ្វើសេចក្តីផ្ដើមអំពីកិច្ចសន្ទនាដោយតទៅណាទៀនសន្មន់សូមអរគុណជាតិអាចារ្យគុណនៃព្រះរតនត្រ័យដែលសេចក្តីគោរពដែលសេចក្តីជ្រះថ្លាក្រៃលែងនិងសូមនមស្ការចំពោះព្រះអាចារ្យសវណ្ណបញ្ញោ ជាប្រធាននៃកម្មវិធីការផ្សព្វផ្សាយពធពរប្រចាំថ្ងៃសុខនិងក៏ជាគ្រូចារ្យវរតនារាមហើយនិងនមស្ការចំពោះការចាស់ចនជោតតមានប្រកបដៃគង់នៅក្នុងវត្តអស្មីរតនសាមគ្គីតែទីក្រុងព្រិស្បិនដែលសេចក្តីគោរពកោតក្រែងហើយនិងនមស្ការចំពោះព្រះសង្ឃគ្រប់ព្រះអង្គដែលសេចក្តីគោរពកោតក្រែងនិងប្រានពួររបស់បាសិកានុបសវណ្ណមានប្រកបដៃក្នុងការចូលសម្ដែងពធសន្ទនាពធពរប្រចាំ ក្រុមមជ្ឈដ្ឋានក្រុមទីកន្លែងដែលមានប្រកបដៃក្នុងការចូលតាមដានស្ដាប់ការសន្ទនាពធការសព្វផ្សាយពធប្រចាំថ្ងៃសុខក្នុងសប្តាហ៍នេះយើងបានឱកាសបន្តក្នុងពញ្ញកិរិយាវត្ថុណាទី4ទីបុណ្យដែល សម្រាប់មកអំពីការគោរពហេតុថាអបិជ្ជាយនៈមិយបុណ្យក្នុងបណ្ដាបញ្ញកិរិយាវត្ថុទាំង10ហ្នឹងក៏ជាហេតុមួយដែលបុគ្គលបានប្រព្រឹត្តនៅកម្មនឹងឲ្យបានសម្រេចបុណ្យដែលសម្រេចមកពីការគោរពហើយព្រោះសេចក្តីគោរព នេះក៏ព្រះអង្គទ្រង់ប្រកាសសម្ដែងគេក៏ហៅថាផលរបស់សេចក្តីគោរពហើយយើងមានថាជាបុណ្យដែលសម្រេចមកពីការគោរពដោយព្រះអង្គទ្រង់ប្រារព្ធចំពោះអាយុវតនកុមារអញ្ចឹងព្រះអង្គទ្រង់ប្រកាសសម្ដែងនៅប្រកាសថា
nè bị khổ sang ở từ phát chia preparat trong ạt cả tháng hôm nay là năm pi tháng ngày phát chia ở bên ngày tì năm pi nó cứ preparat sang bộ toàn diện từ anh toàn diện từ chữ về đại toàn diện từ phổ tê và đa để miền dịch đây chưa đặt là của rốt bố chia prisma xăm phút được màu cho ra trên tê và đa này để miền xạ thông có màu chết tới tê và đa này miền xạ tôi rồi chia thôi thôi tới này khả nông cả nó miền dẹ mũi này bàn ca ở nhà tì sạch với sử vọng nâng rồi mà chặt cổ mà nâng ạ vô tới bộ được phố đó. Còn đây anh ở phía này Prisma Sampot hay nâng phụ ở tê của đá để miễn sạc thông màu chứng khu này là ai nơi chết bán cho đá liệt cho ngài rồi đó đập tì dù chứ ngài chùm ngài thì Prisma Sampot á hay bóng cuồng bật thật nơi nông bổn đọc nóng tôl phư cho môi nâng tì khổ sáng nhưng đập về ở đón tì bằng tì tì bằng bay ra mà tới phót cầm mặt mình ai chạp của mà nó bỏ được phục bàn thì chả sẽ gây ổn đà rai nắng là có lên miên xâm rạp của mà chẳng tới hay có của mà nó tăng nơi ba này dụ rồi hốt đó mà rồi mà phê cho nằm á còn nó là không sẽ gây nó có lơ rương hàng đám tiệm tuông đại bóng tuông bà cát xâm đây là đây thua tiệm buôn ở đây chùm ra anh tới bán vì bố hả sáy áp phí viết xây lệch sạc chả năng cứ bằng cả ca áp phí viết cứ ca phai bằng cung phai bằng cung chia pro ở đây rồi có vụt thiệp bài trai gì nào mà thả miền ca cổ rúc ao lùng tôn chùm pua bộ cua đầy miền ca chùm răn tại đòi vây nè chia pro ở đây chẳng tới ở dụ ở đây học khác đấy, bởi lẽ đấy, dù bà nạ sức khác lẽ nó mình chùm ra hơn, đó bộ quân nâng, chân ca, giúp cư cao thôi, nơi ấy bà nạ cư bố xùm bố, hay tiếng xì cái đấy sắp tiếng cầm lăng nâng, có rồi mình chùm ra hơn bán, vì bố hà sấy, cám cư ca cổ rục, cái ca cổ rục, nà ao lùm tôn, đó bộ quân đại cua đại ca cổ rục chìa bố cả đây, rồi cơ bộ quân đại chùm ra hơn, nà tự đòi quân, miền xây là côn rồi có một con đại chúng ta đòi vây thì dân ban sân tình yêu bị ngày môn chẳng á nâng kia chia bởi giáo côn đầm lại nây sức đây của rục sức đây của rục cao lùng tôn á đại miền ca của rục rồi chia bỏ cái đấy nâng kia chúng ta đòi côn chẳng hãy thôi ai chỉ vật nâng tăng nơi bàn rồi nơi hãy chúng ta đòi thô tượng buồn nâng hay một đối dân xâm khán kia thô tượng buồn nâng nè dù bạn đã sốc hạ tuần lẽ để chờ bà sĩ ca nộp sổ văn này chẳng bà miền tầm mũi một cực tê miền tả dụ ạch cầm lãng của tầm bà này chẳng kì thô nó gồm mê chùm ràng tư rô hạ sầy đầy bộ cua bàn bộ rất nơi cam cư ca cổ rốc ao lùm tôn thì là thà thế kìa giang sẽ thay bằng cung cả áp hiệu viết tầm nạ hay nế miền bà rô đây trong ca thay bằng cung đôi chỉ dân thay bằng cung chúng bố vào ra tận nạn tay đòi xì cái đây chưa đặt là rươi rươi nắng anh đang có tiệm tôn chúng môi nắng bôn đây xâm rạch màu phi ca cổ rộp nâng hay áp hình cha dân nãi cái ca cổ rộp ao nông tôn cứ chia cách để dân tới sáng căm để dân tới sáng cứ chia bôn cổ sở chân bôn cổ sở nó là mây trô trông đây có thể nhân nơi chỉ vật nè rồi bọc của cô nó ao chùm ràng tới bàn chẳng hãy bàn quang trông bà ca xâm đầy để khả năng bình kìa vật thọ nâng có chỉ hết chỉ tì tăng này ca bụng rất tức là mấy bàn xâm rạch nơi bọn cổ sở bọn cổ sở miền an độc hiểm chẳng nâng nhầm cái nào còn là lực là sẽ cái đây khẳng đám tiện tuông nâng bổ rục khả năng cảm thi sân tình yêu khả năng bình kìa vật thọ tì buôn tiện tuông nâng phô đại quang trông bà ca xâm đầy bổ rục chung quy nâng ảy dụng vật nạ cổ má đại miền hết bàn tay đòi cầm lăng thì bón hai bàn của ông trong cái đấy của ông sinh đại phí đầm lầy đây là quân này ca của rục ao nùng tôn chỉ đào nằng
chẳng có tiện tôn năng thiên là bót bỏ giờ nó trong cái cho room sự đây khẳng đang còn đang hãy bởi tới cả này cũng chắc là bởi bàn bàn to cả sân tiền sân tiền thôi là sát tu sát tu tiền à bà con nát tiền sắp đá món dân ban sân tình này vì con cha kru chẳng là chú táo bán lợi là ngọm vì ca cổ rụp ao nằm tốn miền miền bay giá ngay miền bay tơ tiền vậy em bị cài nó bị cha nó lại chân chân là super cool quân cha chân là chú to người ta bật to sạch rương cả bị sập đàm môn bật to cho tiền xôn môn chơi nhau tụi bạn chẳng men cái má o cái con ao muốn con trắng con một con cha môn ôi chơi nhôm dùng đai người ta gọi nhôm trong dùng đai qua nó cầm chi một to cứ phân là nè ok lão nhôm nhôm sử bán một to muốn nó chẳng chạm ôi con cha chân chụp to một to san tận địa tiền nhôm sử bán một to đó cái này muốn một phân bột cha tha chẳng cái này គណៈជាបឋមគណៈសូមអ្នកមកសការក្រាបថ្វាយបង្គំពុទ្ធរតនៈធម្មរតនៈសង្ឃរតនៈដល់កម្ពុជាលោកហើយជាបឋមទៀតគណៈសូមអ្នកមកសការក្រាបថ្វាយបង្គំព្រះអង្គគ្រូគ្រប់ៗព្រះអង្គជាពិសេសព្រះអង្គគ្រូដែលមានវត្តមាននៅក្នុងកាលាយហើយសូមជម្រាបសួរបងប្អូនជនរួមជាតិទាំងអស់ទាំងក្នុងប្រទេសនិងក្រៅប្រទេសទាំងក្នុងកាលាយនិងក្រៅកាលាយ ថ្ងៃនេះខ្ញុំមានសេចក្តីជ្រះថ្លាដែលព្រះអង្គគ្រូអនុញ្ញាតឲ្យចូលមកស្ដាប់ព្រះធម្មទេសនាសម្ដែងដោយព្រះអង្គគ្រូនៅក្នុងការពិធីរបស់ព្រះអង្គគ្រូនៅក្នុងការឡាយចឹងបុណ្យកុសលទាំងអស់ដែលខ្ញុំបានចូលមកស្ដាប់ព្រះធម្មទេសនានេះគឺខ្ញុំម្ចាស់សូមលើកប្រគេនព្រះអង្គគ្រូគ្រប់ព្រះអង្គជាពិសេសលើកប្រគេនព្រះអង្គគ្រូដែលមានវត្តមានវត្តមាននៅក្នុងការឡាយហើយជូនបុណ្យដល់បងប្អូនជនរួមជាតិទាំងអស់ទាំងក្
Nay mình sẽ tự ở bài và phúm hai ban tất cả nó không sắp có thể phục ban tất cả nó không tham xua tế bộ và hốt ban đó là con là thoa tròn của đó kè chế cột tiệp hòn chẳng áp cha cho nạn nâng miên sẽ đạt sống khăn nạp ông cụ lục phẩm đài màu chỉ ra là tất hai hay nó không áp cha cho nạn nâng ông cụ lục phẩm đài chia hô hè chân bong ôn phật bồ tát ban dược hay mình tha rục nhưng mình tha bong ôn phật bồ tát tế ban dược ông phí áp cha chế nạ ca bằng bình bồn đòi ca cơ rục ao nồng tôn thoại bằng cung năng mẹ ma sĩ ca năng cứ ban sạp hay cứ ca căn tại miền ca dược đăng nơi ca cơ rục chấm pua bộc cô đại miền côn là thoa chấm pua và song chấm pua đại miền côn vây thùng thùng đôi chia miệt đa vậy đại nâng cứ dương ban đăng ba vô ba chuyên môn tra đòi xa ca ở phần nhà đại ca các tiên vị ca sẽ đạp chân đất nông áp ra cho nạn nâng bọn trai trên chìa pi thùng thùng đôi bọn cụ ban xung đài hỡi ở trai trên chìa pi tì môi xa mạnh áp ra cho nạn nâng vì sẽ áp ra cho nạn cứ nông nông nâng miền chạy tranh đôi chị áp xâm mạnh áp cha dân nạn nâng ca dương đại dương thoại vương cung cổ rục ao nông tôn mẹ ta bệnh đa cổ bà cha nâng hay vì xe áp cha dân nạn nâng cứ ca dương cổ rục đo rô tà nạ kè bốt rô tà nạ trai miên côn rê xa ma xa mốt miên bè hạt hăng chị đam đòi ẩm nạ nây mà ha cơ so là chật hơi dương bồ vị cha được bồ vị cha quốc thiên sa là năng cái cha bị nâng nâng vị xe áp cha chẳng nạn nâng pi nâng sống khăn na đại phong lục bàn trái ban đi tha nâng nông áp cha chẳng nạn nâng có chia ra nâng nông vị xe áp cha chẳng nạn nâng có chia ra này cắt chia ra nâng ca cổ rục nặng
hay nó không cả vì lực một nắng nhom bàn qua này hái cả cột on đòn bọc quần miền bay phụ nắng bà này tha quân quân một thị bọc quần nắng om nai đói sa là quân mà thị quân hay nắng và nhà quân hay tì pí vệ dạ một thị quân nắng om nai đói à dụ hay tì bấy chiết vật thị bộc cô cứ ông nói đóng nơi chiết tật cầu cứ ban à tha thị bài hai pí chặt châu nông nông áp cha chân nát môi tiết ban chặt châu áp cha chân nát cả đá nắng mình chặt châu nông áp cha chân nát nơi phê ná đại dương của rục ao lùng tôn nơi nông ha lô phẹ chặt tập bà tẹt tô sạ chặt tập bà tẹt mô hạ chặt tập bà tẹt chẳng bỏ ông mà chương khơi bộ cồ tô bay thạc quạt miền ẩm na quạt miền chiết tập cồ cuồng cua tô bay đăng tha bộ cồ đăng chia bộ cồ pia bộ cồ đề chan chia bộ cồ đề khô khâu giang na quạt nói tai đôi ẩm na này chiết tập cồ bỏ quạt năng quạt miền thần nặng bọn sạ cuồng cua nó dương thở tai cổ rục ao lùng tôn năng chia hạt thoát năng dương cổ rục đào chặt đòi lô phẹ chất tập bà tẹt mô hạ chất tập bà tẹt hai nắng tô xạ chất tập bà tẹt chương cục ao cơ là tha tập tua san tha được cách đòi cục và cách cách đòi cục cách được cầm ao kê được tha cứ tha kê dương mình cục kê hay lại tẹt bông tẹt xạ lại ao hạ dụ chỉ vật nắng cứ mình chặt châu tập nông áp cha nhận nạt tệ hay miền buồn phụ tiệt miền buồn giang tiệt đài priem mà nẹ nắng cọt châu tập tu xua tre sa ma sam put tha bộc cô bài na bộc cô mình cúa với mình nè đó bộc cô nà mình cúa mình bộc cô mình cúa với mình nè bạn thấy tha mình với cam mình nè cổ rốt trong quốc bộc cô bài na bộc cô prakop đôi sạch đây cổ rốt sạch đây ao nùng tốn hay nâng sạch đây bồ chia là ó nhang chia prajoy lục xua lục tu nâng tu xua ra sa ma sam pot á hay bệ sa ma sa phật đo miên bậc phiệt lục tra tha bậc cô mình cua mình nè chụp cua bậc cô buồn già tì muối nâng châu tức nông sầm áp cha chân nát tì muối tì phí cư miệt đá bảy đá đai chỉ nè miên opera cả cún opera opera na opera rạ cún đo cai lên chụp cua bậc thị đà ru lộc chỉ cù đám chỉ tê bậc đà đám chỉ bẹp prúng hay chỉ bẹp hòn bỏ dường đại lục miền mê ta cả rà na mụ tị ta ô phê khá đại miền trông bởi hà thọ bốn miền bộ cô nam môi ở xa nâng Việt Nam bởi đa dưỡng bộ miền này cứ miền ta lục tê đại lòng cực bạc giáng nụ hay chăng bà côn bộ thị đa cực quát ở bộ chia cực bộ cô ngoài bộ côn bộ cô đại chia nẹ miền ô ca rạ côn đò cài lên chung phu dưỡng chăng bàn bồn tràn văn ta Việt Nam bởi đa nà khôn ông xa máy ni cứ bị bạ cứ bị ba đời xa ấy đời xa con pro sai nó không sớm mai ní kia sớm mai tụm nếp bàn cái tha xong bẹt để dùng con khla sờ lạnh xong bẹt để dùng đòi mình cướp nhiệt đá bảy đá hay con khla tiệt quạt được tha sừng cúng bắt được bọn ní và có đời bộ cô khla nhiên nam nhiên ấy chẳng tư thật sổ ra mò quên chê nhiệt đá bảy đá bổng phai nơ tro miệt đa bảy đa đại rơ ao hay miệt đa bảy đa lục không lẹ bong cầm lang cai chết đại chân chậm bay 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 bọt thịt đa miên bộc cô nàn muôi đại miệt ta sma nâng miệt đa dương tề miệt đa dương tề đôi dương mơ nó không rương pre suan là sam cái đấy chia tua pre sama sam put đại lục đôi tha lục nọc nong bảy nhát nọc nong trai bảy đỏ oh dạ pe chỉ tràn phong chấm nơi tai miền nơi pe đại kỳ thượng bồn nơi côn cắt nhu cái đây nơi tài lược dọc đường pre suan sam đại chỉ tua pre sama sam put đại lục đăng quân miền nam bảy đà nắng lục dọc mau ắt hạ tê na sầm đài ao côn pro sai sam đăng bảy đăng quân miền nam bảy đà nắng nọc nong pre suan sam hay nơi nông trường pre suan sam hay dương mơ bộ ba chi sự tố đây để côn mân cột miệt đa bạch đa côn hiên và ha đo chỉ vật pre miệt đa bạch đa pre ba tâm pre tâm bị xa lục sầm đại đại tâm bị xa chỉ đại thành đây á om nai bình đại hay lục chi ở đây á bộ cô tiệt
hay con nó của bạn chưa tự tổ thơ bạp lô cục bạp giang tặng ổn thơ tì rôn là cam rô cả vầy đôi khuyến ba này tha bọn ổn là ha đặc cục sử vạc hay vẻ chương và lạm bờ dơ tơ ăn ta miệt đà bạch đà là xua tha bạc ra quy miệt đà bạch đà đại miên ổn nát nơi bên tay nè xua tha ta ổn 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 ban đại ổn hai tài prung vi hà thô rồi bọn miệt đà bạch đà lúc sốc chất cranh nền nìa nông ca tua bay thà côn thua tì rôn nà cam mà lơ miệt đà bạch đà giang nà cập đói có mình ăn là nhát oi kê xâm lạp côn đài ni hai prung vi hà thô miệt đà bạch đà đài miên tử của côn chân côn pro srei trai tẻ đăng phò vị bà nây ca rồi bọn miệt đà bạch đà đài lô khlạc lô kinh châm dương mau oi tên vị chia xâm bạch oi tên chạm giá xâm bạch chân lô miên ôp ca rạ côn nà đọc vật thấu ấy lại bàn tề chân dương chỉ còn pro sợi nắng dương cùng bọc bon coat dương cột ao nùng tôn coat dương nâng miên sợi xua sợi dương nâng miên chay mùng cồi nên ở tua chẳng rải chẳng lại nó không phải chỉ bàn dương miên kê tự vua dương miên côn là thôi nó không chỉ vật luôn nơi bàn dịch đầy sọc hay phê để dương sạp tới dương tất cả nó không sọc có tệ phuông cả nó không than xua cả nó tệ tệ của lô cơ đọc tì bằng phật miên nâng kê xa ma xa phút bóng lục tra lành thản chân á bóng ôn hay nơi chùm nạch bị bấy cứ bóng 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 sợi nâng bóng bóng cứ chỉ nẹ tì phì đài thay ra xa dương bóng to phì miệt nà bạch đà dương tứ về khla cua xa khla chân ở bộ đại chlap ở tư nơi soi miệt đà bạch nơi soi bong pro sợi nắng cứ quạt le bong cột bài giang để khla le bong ca sắc xa chào đàm bay tư và có ca nghe si snua kê rư môi co thua ca để cầm tang cầm lang ca chất đàm bay giờ mò chìm chầm ôn khla về để bàn đo trao hơi mình đăng quân mình của rúc đo bong bong kiệt phong của miền này chẳng hơi dương trai tại đăng đôi ra sao mà đôi bậc dương đăng quân bóng bóng dương ban tất cả nơi nông sạc tì bởi chứ hay đôi ra sao mà xàm phút lô trung tra thà ôn á trai tay của rục đò cây lên chung cuộc bộ cùl đài nơi đài chỉ bóng nơi nông tạc cầu ở mùi chỉ vật nâng ra sao môn xàm phút á của ông lục tra thành chắc hạ dương chìa ôn nâng dương thật đăng quân đại bong miền quân ở thôn nông nông chỉ vật đại lục trên trăm bảy bạch hải và dương năng dương thất của rục ao lùng tôn lục ao môi chỉ vật hay chấm nói tị buồn năng cứ cừu bà rồi thất bại tức lịch bạch hay là mà anh đi kho châu lấy đấy một bao nhiêu dạ học chưa bắt mấy cái khó cho ở đây tê ta chênh sang to tiền bàn ấy con chơi bàn chơi chà hay ở lục chiếc rù bà cha chùm lạch tì buồn lục bàn phá đo kê tử dù ở bàn phá đo chùm lạch đăng đo dương ban biên phận đạo dương ở đa nông nghiệp trầm trâu hay kru miên kru đo chấm nét đăng lâu lô kru đo chấm nét đăng lâu thoa lô đo chấm nét đăng đo đôi chia kru ca mặt than cái đấy kru bà cha miên phàm tai nhom ở ban là thà thì bài tiếp tục nhom ở che và lấy trắng kru dương trâu tai cờ rụp bạn để bạn cọt đại sa cọt chia bộ cồn mùi đại phần toa pi miệt đa bảy đa dương cọt chia kru cọt chia miệt đa ti pi quát chỉ nè ao chấm nè đăng đo dương quát ao quát bắt đầu dương ở đàn lâu lỗ quát đo chấm nè đo ca sắc xa đo dương đàn bay ao dương nắng miền chỉ vật tuôn nở miền chỉ vật bọc bấy đàn miền chấm nè đắng miền phản nhá chân dương trâu tai cột rụp quát chân hai ban chỉ pre sa ma sam phật và rồng mặc ru nè dương nắng bỏ ông lục hà ba bậc cô na cột rụp bậc cô buồn phụ nắng ạ miền miệt đa bảy đá miền bóng miền cua chá bộc cô nương về đài ruộng nông nông pa chập bón miên sợi xù sợi miên sụ miên mùng cô miên sợi sóc nè ở miên sợi trớ hay bờ sạp tới ban tất cả nông nông sóc tệ khúc hay ban tất cả nông nông tê bồ lộ rồi tì bồng phật miên hay dương mơ nông ca cổ rục bria bị khâu ở nông cục tha cổ rục bria song ta an song này ca cổ rục bria song nương
cho tập nông kỹ hào tha vị xe áp cha chẳng nè ca cổ bà xong nắng về đài phong cung là vọt tê kê chê tập bốn tê bà đá xua phà ong tê bà đá cho tập tu xua bà xa ma xa mốt á xua nâu chùm nói tìm mùi xua tha về đài ca tê bà đá nâng nâu chìa mà nụ hơi ra phụ khổ xong đây chỉ nè miền xa lắng cho tư nì môn cho tập nông tê hay luôn nâng á ao cổ rục ao cổ rục ao cổ rục ao nông tôn mình bàn thoại bằng cúng á quan nhà cam mình bò thì bố á lượt vừa ở lục vừa ở tê ca lục nơi chìm đúng nâng á đau cả hai sẽ đai cao với bàn tất cả con nông tập cầu thảo tiệp thế nhé dân dân mơ vì xe áp cha giận nã lục nẹ miền xa cư dương thảo cổ rục đòi bò thì bố á nâng chìm nói tìm mùi chìm nói tìm phì ca tê bà đá mối tiết tu su bà sa ma sa phốt tha ca bì đài bì bà ong ca bì quạt nơi chìa mà nú á hay bà xong đài đẹp miên sa lăng nỉ môn chô tớ lô cổ rốt ao nùm tôn thoai bằng cùng tay mần ban ao ai a sa đòi mần ban thoai a sa nạ đỏ xong cua đó về năng con dạ cam bon năng á mần ban bò rỉ bố lao cả hai sa đài cáo có ban tờ ca nông tờ câu thọc kịp hay tị bấy tê bà đà nắng phai bổng cung bọn đo bà xong của rốt ao nồng tôn ban tạ kênh a sản á sản á nắng tế mình ban dục chất tục đại có ban tạ không ca không tạ cầu thọc thì đại hay đo tị buồn bê đai bà xong lục môn chô tế nắng tê bà đà lục dạy bì con nhạc cam bò lục bì bôn bò lục bì kia sol bò lục bì chất bò lục á đài đài lục mình toàn ban ca chỉ tê bà đà hay lúc nào chia mà nú á, về đại lục của rục và xong á, hay cho chúng nói tiếng buồn lắm, lục ban vai bổng cung của rục ao của rục ao nồng tôn vai bổng cung của kênh sơn na sơn na, hay mình bạn cho mình ban cho tất na bạch thoa chết, mình ban cho tất na bạch thoa quanh nhà cam nắng mình bò để bố có ban tất cả nông tự câu thảo kiệm được nghĩa, đó về chúng nói tiếng prám cứ tê bà đà nắng ban tu sửa bà sa ma sa phật tha ca khluon nơi chi mà nung nung ni khơi khơi song đai chi nẹ miên sa nung ni muốn mau chô khnong tiah nung co ban ngược chô krop thwa cô rốt ao nung tôn thwai bổng cung bơ ken a sanna đo song cua tam yu sa hay chô tâu khnong chất sai sna phật tho tae mần ban chặt chong á tay mình bàn chấm á có con cam bột thốt con nhà cam nắng á mình bò để bố có bàn tập cá nông tập cầu học tiếp có sau đây được nè chân đò về chấm nói ti của muối bàn cào cho hái bàn thoi bồng cung hái bàn bạc kén sơn nà hái bàn cho tới snap thoa hái tay mình bàn chấm á mình bàn tiên thì chị hai mình chán có bàn cho bàn cho ta đã không có câu thọc có hồ sơ đăng nào đẻ đo ti phẩm phân có đôi khi đẻ cứ bàn cọc chó về này và xong lục nâng tu xúa con nhông dậy nó tu tục về lại ở quán cứ bàn cọc chó thoai bổng cung hai nâng bực kinh sản á sản hai chô tư ổng quý sạp và thoa phía trong tài kia sạp chăm tục hơi mình ban bị cha là thua nắng á có bon nắng cam con cam nắng mình bò để bố có rau cả hai sợi cây rau ăn tất cả đất nông tự cầu thảo kiểm này hay đo ti bồng bấy xong nắng xong đây là bồn trồ màu nắng ra con đang chia bột mình đúng nắng con ngược cọc cho tật tua ao nằm tôn thoai bổng cung và kênh sơn á sơn nặng hơi cho tật chất đạp quá té đạp hơi dồn áp thắt dồn thoa hai bị cha là ná té mình ban phạt địch bạn mình ban phạt địch bạn đã dồn đằng thoa đài và song lục sủng đài hơi mình ban phạt địch bạn con nhạc cam nắng mình bố có ban tờ ca mong tờ cầu thảo tiền đôi khi à đo về ti phùng bốn ba nơi tha và song để mình vẫn muốn cho tất cả những cầu chờ hay quạt ao nồng tôn cạp thoại bổng cung hay quạt bậc kim sơn á sơn á đo xóm cua quạt cho tới chết tiền tới chết sạp bậc thoa đo giờ chết tục đã hơi bị cha rồi nè nâu nâu
Hàng mục một lời thứ nhất chân ca của rục ao lùng tôn bạn để bạn cục đặt thưa ở trên tầng á nông chất là bao dương năng bậc nơi mà hai của so là chất nhiên là so mà dốt á chân dương ban tất cả các nông tất cầu cùng của hai hai ấy để thưa ở dương mình ở đây là ăn luôn á đời xa rồi là ăn luôn nó cái dương ban dương sông dương ban tất cả các nông à bài và phum đời dương cất tha dương miền ca lực động càng luôn năng đời ca dương mình của rốt dương can mình khoai bằng cung dương mình ao nằm tốn á đời xa dương miền của mua chúng nó chắc trong sủng đá nhé cứ chia tự dương an chia tự cầu bài tha an chia tự cầu dương nó tự cầu dương nó nẹt miền kia nẹt mẹ cho xe lại sát chế chân tư cho sai sai lại cả hấp ở đây chân tư muốn tray niệm mơn chân tư mưa ngày đo nông tự câu nia tuần tiệp ấy chân tư co thua ở dương năng lực đồng càng luôn dương được tha nẹt tuần cá nẹt tự câu tuần tiệp năng lúc mình còn là thỏ mình sao đọc cùng cuốn chân dương dương lực đồng càng luôn dương ọt miệt bàn của sò tề chứ ọt đăng tha bộ cô na mũi mình tha oi tại nẹt miền trọc sầm bát hai bộ cô năng miền chạy giá sầm bát đấy, cứ bộc quân khác miền trọc sầm bát thái tài miền chặt giá sầm bát mà nó bộc quân biển, chăng chăng ăn tập luôn nông nông chỉ tập câu nó, ba này tha mình cởi rộp mình cao tăng vui tệ, hay ti pi tiết ăn miền trọc sầm bát chai mình chơi o, đôi tha miền trọc sầm bát lừa đua chăng tới, mờ nghề nè cò mờ nghề nè miền trọc sầm bát tài chiên luôn mờ nghề nè cò chiên luôn chăng tới, ti pi ăn rộp sầm phoa đôi tha luôn miền rộp sầm phoa à chuyện kê ấy chẳng tư mưa nghe nhạc miền rụng ạc rõ anh chẳng tư tụi bay chôn ca kê miền rụng ạc rõ mình kê miền sân đó là o bò rì sốt kê miền con là thua nông chỉ vật chẳng tư ba ca na dương mưa nghe kê tư vì rì tha việc miền con là thua nông chỉ vật để hay tì bốn ba nè na miền phiếp ong ạc ôi mà đứng nước đồng ca luôn để xa miền của mũi nâng ong ạc đời ca miền ca chết đăng được thai dương riêng ban phải nhà dương riêng an luôn riêng ban bọn đất an luôn riêng ban là nụ bọn đất chân miền như thế tha thơ mê tử vi thơ cơ thơ ấy chân tư hay miền prạ khai chân chân tư chi chuan nè cao bổng quốc chi chuan nè tuân sao ấy chân tư hay tì prám văn tha miền vô sạ đồng này được tha dương miền đồng này chia dương chia rốt mình trai ấy chân tư dương chia mình trai địa ca và thiên dục tham ấy chân tư dương an dương miền đồng này tu bay tha dương kê thua khóc ấy tình tu giấy ở miền lược lên dương đồng can dương trong thơ quay cọ ban dương thơ khóc sáp cọ ban thơ ấy cọ ban là năng can lược đồng can luôn nâng đời xa dương miền là năng miền vô sạc đồng này nâng hai tí của mỗi dương miền bò rồi và ba nó thay dương miền bò rồi và cho ra kê sở lãnh rộp an cho ra ông nuốt á chẳng mơ nghe kê đại nẹ nào có bài luôn thay miền miền nẹ rộp an đôi luôn chẳng chẳng ca đại dương lực đồng càng luôn nâng á dương á mình miền kê để vô thê nó không nông sống cúng dương không miền kê để vô dương không miền về ta dương không miền chia sọc rõ nó không luôn đi chẳng hai bàn kia ông lục sầm đại áp gia dân nét ông pi ca của rục ông lùng tù nâng tu bay thả dương miên bồn xạ quần nà cả đáo dương mơ bò tế dương mơ bò tế dương mẹn mẹn thả dương lực đồng càng kế đi bàn tay dương mơ mạp mơ con là thoa nó không chỉ vật bò kê mơ tới cua ao giờ được thả cỏ đáng á nó không chỉ vật á chân dương cua tai sai bị ta thoa kia nằng kia tôi bay thở dương miên tầm này cả đau ấy bờ nè tôi nó khang cầu quạt miên chấm nè đăng tiệp chân dương dương cua tẹp đo chấm nè đăng dương cua tẹp đo người ta cả là na nằng kia tập quen tập máu cướp lại cướp ca tầng ó cướp xuống tầng ó nằng dương miên dịch đầy sọc tầng ó nè cả nam miên tập nắng cũng cha nằng tập kiên cho cha sát thu bạn cứ bọc bài lõ lâu bạn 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 hồ hai lâu
lâu và ở cuốn này là tôi đo tôi nên ti quân cha vinh đón cứ san tận đi bật to pin sập đá muốn để quân cha bàn lực làng thà sập đá nên để bật to pin ca của rốt bọc bọc đòi về cha vinh đón sập đá muốn quân cha bàn lực làng pin cai ca lùm on của rốt phai bằng cung ấy chỉ đào nước bàn hồ hai hai bật ta là của rốt đôi mình đây hơ đôi mình đây tới để hai thằng của rốt tam tam là dạ về cha quân cha xong mình muốn tiền ครับครับครับเลยได้เต็มเลยเหรอน่าเลยเต็มไกลรอดเลยสู่คนหายแต่เราเย็นเลยไอ้เลยสมเด็จลองจะมากันนะบัดต้องออกสินนะเจี๊ยบนะปตอเตยเขียมประกาศนะสมกระถวายบังคมเปรอะรับตนะ tiếng bay đời sẽ đầy cơ rộp chỉ thật lá xong thoại bộ công bà thầy rạc tiếng bì bà ống hôn chà nhìn là xa rà nào hôn chà xa văn hộp bánh nhau thoại bộ công bà thầy rạc nó thầy rạc cơ rộp bà ống đà miền bà gần đây cho xe đạp bà thô tam cà lái xong chùm ràn bò nhận nhau bột bò đi sàn cộng này đang ở đây miền bắc ở đây cho sự đáp trả thù tăng cả lại đây là chúng ta đã bỏ nhiều một ba sĩ ca nộp sổ văn chỉ tham ở cái thật ca cha tham ở cái thật ca cha bạn cho màu rùm vừa thông một tên đời ca sân thân nê bà thô về chạm tháng ngày sau chẳng xua nê cứ dục chào đại hải ná nè có xử lý mong bà xe tập bông bốn nạc tì dục nè Brisbane nạc dịch này hay nè càng bà chia tập tầm bông bốn xe tập bông bốn nạc tì là nghe cái trai nết ngày đọc buồn cả cái đó ngày cần ở cái đó là ngày cái đó ngày cần bận à ngày đọc buồn cả cái phép bật làm khá chặt toàn sạ bột sạ cái bị bòn bầm rối họ sập bầm môi trong ngày sống thì bầm muốn khai cảnh nhà chỉ là bị bòn một cái bị trong hai sai ngày là không ai nhớ hạ thẳng bọn à, bản tội nhá nhau nhá ngày dạy đang cứ chung bản tội ai người ta đọc bản tội mà nhớ cho nó phải chân ngày đọc làm cả khe phép robot bản tội ngày đọc làm rồi khe phép robot bản thông nè bản tao tay khi mà cả na sau một ca vì cả na còn chắc có bóng đồng bay bàn cho rùm ở đây thân đẹp là thơ màu xoan thân này một tờ thật tiết còn bị quay nhờ kê đầy giao vật hậu tì buồn ạ bạch chai dần ạ bạch dạ bọn đã xong rách bài ca cổ rốt o nồng tồn hãy bàn xoan thân này màu cho rốt nâng ạ bạch chai dần ạ bạch dạ đó chỉ bay sắp ra là sắp ra nè bên tận đó buồn nè áp chạy nó bây giờ nè cái này còn chắc nhận nhau bàn sẽ đạp còn chắc nhận là tại nó hay là nhau ba ca nọc sổ ván bàn sông đài thằng đạp báo chiên cả lá màu đại hải tiện tơn chuẩn bôi năng ca cổ rộng nè đại tụt tua ban là anh ấy sang với cái tụt tua ban là thua đâu phải sao buồn phải cả đại còn cha nhân sản nào ban lệ làng màu đại ấy nè đồng
bị khó tất cả những cái kia tha thông một bọn bây đó lại hà sắp bị bộ xe sắp trăm nắng đẹp bọn trong tổng đáy chiều môi nắng ai dụ bật nặng cũng mang à nè mình bật lại tha áp hiểu về trên đẹp xây lê sân đấy chăng vô thê bạch cha gì nào chặt ta rô thê mê vật hẳn tế ai dụ văn nào sổ kháng về làng thô bôn bật ca cứ ai dụ muối văn nạ muối sổ kháng muối bật lẹ muối rồi mây chùm ra đoàn nét đề mên sẽ cái đầy ồn cái thoai bổng cung chế bỏ ở đấy mên sẽ cái đầy cao cái đoàn bổng cung đây chùm ra chiền khluôn ở ca chỉnh định năng cứ sẽ cái đầy nó có đồng bởi bộ thần đại ca đồng bệnh đỏ nắng tại bởi dân sốt rồi thằng ngay dân sốt tam lộn ở prai lộn prai đó lộn thêm bì ở chân tử nè miền sẽ cái đầy ọt ca thoai của cung đó bởi ra tầm nạ trai dịp rộng ở đây ở chân tử hô hai ở chân tử nâng bộ cua nè cổ có cái là một con là chúng ta đây con bên sai là con kia ba rồi đây chúng ta đây vay cứ chặt ra thiệt chạy chẳng tới đang để dễ làm pi anh ấy xong để cả làm pi cả cổ rộp on làm tốn thôi ai chúng ta đây thô buồn bạc cả năng chúng ta là dục phong chúng ta là bồ sùng bồ phong chúng ta là sẽ đầy sọ phong chúng ta là không làm phong hai nhóm ba sĩ ca nông sổ văn ban là mò sùng đai chia tuần lư bộ quân đây cô thơ nơi sẽ đây cổ rốc bảy cô miền nè cụ là vô thị bộ cô chúng ta đại con miền tây là con giả đam về dạ vô thị bộ cô là chúng ta đòi vay để chặt chèn khuôn ai như rừng mới có tỷ bày nó cứ chia tiền vô thị bộ cô là chúng ta rất có công phu là chia tài năng bàn lời hô hai mối tràn tiền nhóm bàn ca nộp sổ văn này lợi dầu nó không miền nát thắt thẻ sốt miền nát thắt thẻ sốt nắng cứ chia bờ sốt đã bỏ ông đánh và rốt chỉ môi nắng miền nát thắt thẻ prim để miền sông đai nó không được bay sang cho tạm cái dạng tia thủ vệ bày tỏ lời bày đọc hiện sản sập bồ mà rồi một phải cùng buôn chập đau sông đai nó tổng bồ mà rồi sản sập mà rồi sản sập môi nè miền sông đai năm pi bục cua cua thơ nơ thì cái đây cỏ róc đấy các mình cua thơ nơ miền đấy chúng tôi một cua buồn phù đang đang tập phù rồi sang tập pi và đai thằng trong miền là thật thể sâu đang hầu hai trang tay bục cua buồn phù đài bục cua mình cua thơ nơ miền đấy chúng tôi một cua buồn phù đó đấy miền thì mười mét đa thì pi bảy đa thì bảy bò thì bốn cua chạy chẳng hạn à tận đây có bị rồi dân sắp tới dân bị cha na tạm đang tới hay lên pi anh ấy sang để ca cổ rộp để cla cổ ban để cọ tổ tua mình ban oai a sản nã để cla ban cọ tua oai a sản nã ấy mình ban ấy ấy tới tới ban à để sang xây cái gì nên là chẳng preso đai sủng đai tẹt to chủng môi ca cổ rốc prehuyền đây đây có đôi chia miên sủng đai nó không preo thom có đấy cứ dương sắp xa tới cứ dương lơ vô mau tam và thua đã bỏ ông trong sủng đai bà rốc mà đây là bà rốc chủng môi năng nẹt na bà rốc chủng môi bắp bị chết rồi có bà rốc chủng môi năng cổ khoa rồi mới có bà rốt cho môi năng tiêu đa ấy chẳng tới dân lợi mò nó gửi miên hẹp hòl cơ tám
sạch cái đây này rương thì môi này mũi cả đôi chia bờ sốt này môi này mũi đang cứ dần trở bị chết đầm bay cầm oi chở lầm cầm oi chở lầm là hoặc là nào bây giờ mình bàn bị chết thế đấy để khác ai chở lầm để sao để bờ sốt nó để dễ trở này ai tiệt tôi chúng mới ca cổ rock ấy đây còn cha nhân sản nó lo bàn là pi tập một chân pi ca cổ rock pi ca on lồng tôn ấy nâng cái là nông riêng an để sòng để tổng đài tiệt tôi tôi chuẩn bị nâng bắp bị chết này bên sờ cho tổ can tổ cô nè ai thôi tổ cô nàng ai ban bon tràn rồi còn mình ban bon tràn ấy nó mà tiện tô chỉ với ca của ông nàng nè nên đại prasama san bút quan cũng đây nó khăn ông cộ lạ sột nè trong vì ăn cốt ra để cái pan chỉ cả để ba tận bài tập thiền xe sập pram po pi rồi sam sập muối cộ lạ sột nó đang bị cô thô pram nhân tớ bóng đang bị thô pram giang đó nè đây có rộp bạp chết ấy cho tổ căn trọng cô nâng miền ca cổ tổ tù miền ca oi á sản ác chết đâu chẳng tệ ấy bạch đạp hiệ xe sắp phẩm pal ăn cô trọng đi cây sắp tạc cạn đi bát cô là sốt đấy vô tổ cô đọc pram đó bóng đang bị thân nạp pal giang chẳng tệ tiện tốn kiểu mua nâng bắp phải chiết cho căn tập cô được này này chắc ban nhầm nát mà ban lơ vì thay môn màu tiện tốn kiểu mua nâng cai dạ ven tận đi này cai dạ ven tận đi để quần trang nhân dân nó lộ ban lơ chiết sủng đồ mổ xạ số thả tớ ca cổ rộp này ca cổ rộp ca thoai của cộm nó miên còn màn da nữa đấy này nâng để nhôm nát mà lên ông pi ca thoại cũng công miền bảy giang nó cứ dễ ông pi vân tiện niên sốt vân tiện niên sốt thủ nô đó còn cha lên pi ca thoại cũng công bảy giang bảy cái đây bảy cha đã chết này ngày ta ca thoại cũng công bảy cái nó miền này thoại thoại giang ná thoại đây bảy cha thoại giang ná thoại đã chết thoại giang ná năng là nhôm nát lên ông pi vân tiện niên sốt mạo lấy non bảy đại lấy xe sập môi tập bồ buồn rồi chết tập phàm nắng để có ăn trong đáy nhầm phí ca thoại công bài giảng này nè thì mới thoại công đòi cái thì phí thoại công đòi về cha thì bấy thoại công đòi chật nè rồi ca thoại công đòi cái dương bàn sạch đạp bì sạch đạp môn trà nói nhầm là mà là bì ca thoại công đòi cái miền bà có đầy ổng bay miền bà có đầy ổng pram nè ơi ca thoại bổng cung đòi cài nâng tiện tâu tới chủng quay nâng ca phơ nâu anh chỉ lý cam ca phơ nâu sao mai chỉ cam đôi đà nhau ba sĩ ca nâu thủ văn lộ cần lời mô tiện tâu với nâng nhạc lạc răng là cổ tu là lạc răng tay phơ anh chỉ lý ấy phần năm nay ấy chân thân ca cổ rộp nâng đang cứ sắp tới thoại công đại cai được khi cứ ca cổ rộp đại cai ca cổ rộp đại cai đang để ban lợp vì ngày một màu đó miền tràn bẹp tràn giang thì nè tiện tông tới chuẩn mới là ca thoại công đại cai thì có ca cổ rộp đại cai còn tại người ta còn tiệp khốn đó tại là nè bản tiệp khốn nó coi chúng ta ca cỏ rốc nè kêu ra bản tiệp khốn nè nè đôi presama san bất bỏ ăn trung sủng đai chỉ mối tiêu đai chẳng nó kia đầu vô chạm để về tao chạm chè đau nó đó thì cái đây cỏ rốc chủng phô của cô để cô rốc môi kêu ra bản tiệp khốn ấy màu ho hai màu nè nè đang ca bản tiệp khốn ca để o lầm tôn ấy coi chúng ta ca cỏ rốc đòi cài chia ca đặt cho nó ai nha đặt cho nó ai nha
cứ đại cho nó miền này mình bỏ cằn mình bỏ cằn nên chúng ta cài giờ quan tình này để khi này đấy rồi có cài cổ rốt tam phao cài để khi này ai nè tỷ pì nó cứ về chơi quan tình này cài thoi cũng còn đòi về trà cài thoi còn đòi về trà nè chấm cái thay một con đây về cha đấy con cha nhận nhom con trở làm nó về cha mình men mót đấy này mót cứ men về cha thì rồi dương dê em pi về chơi bình nhạt về chơi bình nhạt ca cũng ra về cha này về chơi bình nhạt mấy cái tua rùa thô thì này cái tua rùa thô hay dương mà pi phía tha về cha cứ sẩm đau tao ca để dí có sẩm lên để pô tử đòi ca cổ rộp nè đòi ca cổ rộp đòi ca pô đòi ca cổ rộp nó ta pô dạng đá pô dạng bếch chẳng chẳng nó chi muối đòi dương sốt thoa để bác sạc ca prerotana trai rốt ngài chẳng nè sốt thoa để bác sạc ca prerotana trai rí cổ chùm ran prerot nê nê ai chẳng sọc rộp nắng chẳng nắng chmô tha ca thoai một con đôi về chà thoai một con đôi về chà capo sát sa na con bạch sa mai sam put capo sát sa na con bạch tha capo sát sa na con bạch sang đang cứ po đời maha cổ sở po đời maha cổ sở đại dương thà so thô nó cứ đòi chật chỉ đẹp lá nè đòi chật chỉ đẹp lá đang cứ một bạch tứ chia vệ vệ chay quan tận đi á cứ ca thoại cùng con đòi về trả ai cao thoại cũng công đại vị cha cao so thô nó mệt so tệ bận bật tới chỉ coi như kia là giao vật thô tê nên này thà ca thoại cũng công đại vị cha khá ca so thô khá còn cha nhận dụng đằng ấy mọt nó so tất cả vấn đề chết nó mệt đau đau thô rồi nè về khá so thô khó hoạt động thế về khá tiền so chỉ mồi kế tiền kia tiền anh tận đất tận này bình độc bình free về class sốt thô mà đấy ai nên sốt thô tao hỏi là mày sốt thô ấy sốt mày ấy nữa anh đang mong bị ấy mong bị chết đang mà man đâu nấu cá sốt thôi nè về về tới đây miền này cá mà bị được cả ấy rồi cổ nè ni và nạn nam mua trồ mò đấy cô vừa từ tập bát tử ai sốt thô tao đang là sốt mày ấy chạm đòn tiền đó anh đang chân hay bà tha sốt mùi kia với ọt đăng đặc kê sốt đăng đặc đăng này thế sốt chân chuột ấy sốt nằm kê tư khó anh đang miền đây tha ca thoại công đôi về cha ca phô thố nó mến sắp tài triệt là mến sắp tài triệt bọn thế về khác sốt tàm đặc kê tới vấn đề ở chết nó bắt đầu xê những đời chân sở rốc sạch đầy máu ca phô bị nên mà sự kiện bây giờ tận đại trai đòi vi cha đòi lời chuẩn bị đi mới thành số thô rồi thằng ngày mình chấn coi một tháng nên mà sự kiện bây giờ tận đại trai đòi vi cha như là hay capo đôi con cha cơ bảo an đã lộ tài sản ấy chẳng cả sâu ca phô bì thẳng đa bây nâng khi ông bà cạo nà xôm nè mát sạc ca bà bốt bà thô bà xăng ai nâng cứ chô tao nó khăn nông về chay vân tà nê đích nê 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 cứ ca nè mát sạc ca tam phlau về chà nè mát sạc ca tam phlau về chà hay ca thoai bằng công bà xăng bì khâu xăng phong khăn nê bì chùm ngai ấy đòi bà bìa nè đại bà pì ấy lợi nhộng cả na xong nam sắc ca quân cha sơn ban nhau quân cha nhân sản đó ấy nó cứ
pô đôi sẽ cái đây có pô đôi sẽ cái đây chưa thoa nó cứ chia về chạy vận tần này thôi nè chia về chạy vận tần này thôi nè cứ ca thoa của con đôi về trả thoa của con đôi về trả nè còn ra chia bọn này cái gì đó nè hay đôi nhiệt nhau mấy thoa của con và sang pô thoa của con pô tàu vọt ấy về khác cất thoại công đời cài hết cái thoại công đời bị trả tiền này nghe cái pô nhầm ná xong thoại công còn chết ấy có cái cà từ chân bị trả có pô cái có phớ cái có thoại công anh nói thoại công chẳng cái chân bị trả được tiền đâu nè đang chẳng à cá có rốt kia từ quanh tầm bao đầu ven có rốt nó có khoác ở đâu về đây chuộc kia tới trong sông có rốt nè anh ấy có một thang có rốc đôi về trà đây nè có rốc đôi về trà bồ bịa sổ đây tàu can kia là kia đó cứ đôi kia rồi vậy đôi ca có rốc đang chẳng anh ấy nghe thà bồ là sổ đây đôi ca para bịa sổ đây bồ về trà đôi ca có rốc kia tôi quên đồng bào đó có chỉ ca có rốc đôi về trà thôi kia là vậy tam lâu về trà nó chẳng tới chấn tiện tông tôi chỉ mua nâng ca thoại của công đôi về cha dương ai a tham bị bay ai tơ tam bục cua tơ tam ai tiện tới hôm nay thằng kheo thì cái đây phần đăng thần tới hay nâng phần to cho tơ thoại của công đôi chết miền nô văn tận đây miền nô văn tận đấy cứ ca thoại của công đôi chết nâng miền miền ca cầm ra ca đấy cứ miền miền ca cầm ra về cha tí tại đời chất triệt lá có bằng on chất tử bằng on chất tử khăn ông ca cổ rốt khăn ông ca nực cực hay là triệt lá ấy chẳng thế này dừng lợi lạng màu đời dừng triệt lá khăn ông con bà rốt nạc trai yên chẳng tên tên miên nơi chất bằng on tư nực cực đòi con bột nó cất đọc con vật thô, nó cất đọc con vật xong ấy nâng có chung một tham mà nó vẫn tận nhiệt đáy đến nè mà nó vẫn tận nhiệt đáy ai bê khắc ra là khơi bê phí khẩu xong rất có thai dân này khơi chết đây tầng pram nam mới có đôi nè khơi ô tê dịch cạn chết đây cứ phổ phô tập bạc để ma cái đây khơi phải được phục cái đây được phục được cái đây khơi nơi bè sẽ thâu cái đây bè rồng được tre cái thế cái đây bè thâu mà chết đây sẽ thâu cái đây nè ca để bằng on chết đây nó không ca cổ rốt có chúng ta tham vào nô vân tận đi nâng dân dây pi chết đây tôi bây dân dây pi ca cổ rốt được phục được thâu được sang đây chia bè rốt tận đại trái dân lời chia sẻ mô đôi rương là ba mắt con để ly ấy chẳng nên cứ thoai của con bè sở mai sàn bột đòi chết sắp sắp tầm đòn thế này bè sở mai sàn bột bỏ ăn riêng từ pro mắt thật con để ly để có bông để đi chư nên là tiền năng để tiền là bộ bạc cả priem chiều phúc cũng nhanh miền tây sầm bát chán bên tai mình kia ba con mình vô con tầng pê đấy có mình hai group pê một kia ba đây bây giờ con chư thuần nhân tới lời con đại đây càng càng cài tiếc à tình gia cào tiếc nâng mùa hè ấy ban chỉ ở đây cào tiếc rồi tụ nó còn tiếc đây lo nhiệt kì mà xua sổ tụ mà ở con chư nó có khơi trong sầm bát chán kì đi kì tè đi kì tha à tên là bộ cả phía miền tây sầm bát chân phần năng đấy mấy con mình chơi group pe và phía ba côn rồi mấy con mình vô côn tới phía ba đầu pe bán chia lời côn đã cào chia tới cùng ôi kỳ khơi cho sầm bát còn tiền đâu đó vẫn lắng nè tên là bộ cả phía năng đấy năng trong pe sầm sam bộ ăn khơi được bạn để say nơi sọt ta bắt được miếng sọt ta bắt được phơi được bom mặt tập côn để lý nơi chia tì pi nó thể mình mềm chia tì môi này cùng phong này rồi nơi chia mình đâu thể cứ bọn anh khơi thà bao giờ tha quân mình riêng từ pro tế ở trên là quân à mà tập quân để lý ai chuyện nó ruộng ấy chẳng tới còn tay bao giờ tha quân riêng từ pro mà tập quân để lý khơi là tha quân hái triệt lá sản tập cơ than xuống tập cơ tiểu đá hay cho một sản thố
ban sầm rải tỏ ta nát ban bọn giang tập phòng nương chẳng phải đại phải sám sám bọn giang tới rẻ sami bọn sai từ ban đồng chỉ giang nương hay mặt tập con đại ly của ma nương có đăng đại phải sám sám bọn giang tới nó mình ai ngược thay của con ma này prope nương cứ chư thua nương mà ai ngược ban này ấy vì cha có mà ai dây tàu rô bà sở mai sản phút bàn đây chẳng phải nó cứ có chết là đòi chật cơ thoai bổng công đòi chật nè cơ thoai bổng công đòi chật phê để có thoai bổng công đòi chật mà nó vẫn là đi năng đến chết là hay bằng ơn chật thoai bổng công bà sở mai sản phút nắng phê để ai chỉ biết tới bằng cơ tiểu đà cơ tiểu đà ai bây giờ tôi có tiêu đa đằng hơi để mà tập để tên là popo cả prem vô sập từ buổi chiều nó ti bạch cha nó phải xóa sàn nắng ai tên là popo cả prem tên để tôi quay yếm nào đằng ti bạch cha nào nó phải xóa sàn nào lại cho sạ sập nào ai mà tập con là lấy tiêu bột nắng của cho mò sân ở đây chỉ môi năng tên là popo cả prem nó nè khởi nhập tin được phong cả riêng của phong để dòm chẳng tới mặt tập con ở lý tế vẫn dòm đại hay tin được phong cả riêng số thằng này anh dòm ấy nè bàn mặt tập con ở lý nó có hiệu rộp nạp tới được nhóm miền ruột miền tế phần tế và miền con trong bàn bệnh chân là bệnh tất nó như một thôi cho con một tế này này xong rồi lâu đang chui chui vô bệnh chân bệnh tật ở nhom nè phần ngã tiền là có cả priem đầm bay ở vô con được vô bệnh chân bệnh tật một khoa con được tê bán ngã tiền là có cả priem nó tha ơi là ấy là ngon nè thì vô bệnh chân bệnh tật bàn nọ anh dùng mà sạp bóng có gọi bàn đấy bán mà tập con ở liên tiêu bón nó con này dây tập can là tiền là tên là popo cả prem lên tha lâu tha nhom lồng ngon còn tay chấm cua lộ với nhé nhom sợi dây côn lọ sao chấm cua côn để slap bắt bong chỉ với tàu hai nữa trang để côn là anh cứ thạc đây còn mình bỏ cắt chương còn mình bỏ cắt ba còn mình bỏ cắt sấy còn mình bỏ cắt đây nè nó sao để chị ăn năng ấy oi côn năng rồi với những mạch bàn thơ để nhóm trong ban phải chăm mơ khơi đó dòm bám nó có thể mơ khơi đó để cồn mẹ nó sạp tờ nó men mơ khơi nè nè sau sau ban rồi vậy ấy nè anh nó lồng ngon chiên nhóm một tiếng không sau đây thả rồi tiền là bộ bạc prem hồ hai tớ bán prap ca pet nằng prap ca pet thả khuôn là anh kia mặt tập con lì nằng prem mình chưa tiếc đó là chưa tiếc trong thằng khép từ cái đây máu ban tên là popo cả prem mình chưa ban mặt tập con ở lý có prap tháp bản thân chứ mình chưa miền này về super sama samput nè ban hồ hà mô này môn prasama samput thì chăm trọng đằng đường nâng chẳng thằng khép từ cái đây máu tên là popo cả prem có này môn prasama samput đó là tôi chẳng hạn ai bàn xu rương ra đồng tứ mà tập con ở lý có cho một sạp thổ để bán presa mai sam put ông chơi tới chiều muộn đang ở trên đập bọc cạn đấy để xu thà cô nó bon luôn nó mình đây bán phơi bon để so ai sập tập cơ tiểu đa nó đòi sai ấy bán presa mai sam put ông trong tập đây rương đang ngày này đây thổ nó không cũng bị con tập cạn này cái kia thà thổ một bọt lắm để kia thà thì pí nó không giảm bọc cạn vậy lắm cái thà tì mới của ông cũng đang chìm môi nâng chạm khổ bà về chạm khổ bà cái thà tì pí của ông cũng đang chìm môi nâng mặt tập quân ở lý tiểu bọn nâng kia thà nó bây giờ cứ chia bát từ từ môi kia thà cả lạ mình từ đầu môi kia thà đấy cứ môi kia thà hay cả lạ tiệt này để của ông tôi cũng đang được khả năng bài đoạn lấy hà sập pí từng po một phầy mùi nâng được khả năng kia thà trong một bọn nâng này mẹ bảo lại thà mẹ nó bọc pen kiểu mẹ thêm mẹ mẹ nó sẽ tha mẹ nó mẹ gì mẹ là xa chê và săn đây nét phía sạch tệ viết cả đâu tệ vì đặt tàu nắng sọ khả măn về tế cha giao với anh nó bao nhiêu này bảo lại thà thô tặng lái miền chất chia bột thiền
miền chất bờ sông bộc phát sầm rai cầm bị chất bờ bộc quân miền chất chỉ là hơi bồ cái đây thôi cái đây nấu sợi chỉ đất bờ sợi chỉ đất chẳng đâu sợ đồng men chụp tam bộc quân nó tới đôi sầu mỏ ẩn tô tạm phàm chẳng cứ trong mình chuyện ha ông trong sầm đây tiện tô tôi chỉ mới năng mà thật con để lên nó mình ban cho thôi tiên là xa xa chấm ran phiêu đi nè rồi mới có mình ban từ thoại của công pre sầm mai sam pot pre của khâu sau này na thế có con té pe đại chiết sạp đang mà con ở lấy chiết sạp chỉ mua nó bỏ ăn nè thoại của công bỏ ăn đòi đòi chật nè mà nấu quan tận đây nè mà hai con sao lại bảo pre tư được đâu pe đâu nữa cả đấy đòi miền nó sẽ cái đây chiết sạp chụp qua côn ở bắc pre sầm mai sam pot ấy bằng on chật tư đòi ca có rốt đại ca thoại của công tam phao chật nắng sạp tới có tôi coi chơi tiêu đà tới đến nè tôi coi tiêu đà tới nắng cứ trôi chặt trôi tôi không mà nô vân ở này cứ thoi một con đòi chặt nè ai giờ ai lơ vô rương là tay chia lại chân tới rồi tay chia lại chân tới đây nè tiệt tôn tôi chuẩn bị là ca cổ rốt nắng đến nè đôi chia sông bay tại bị khâu bộ tệ cật tạ tệ thế đã cả đôi đến để miền chủng ngư bay bình khlu nô lợi đai lợi chương mình rui nè hay prasama samput bỏ ông riêng ta rô ngư phai công bỏ ông ấy vấn đề ngư mình rui tê lợi đai lợi chương mình rui tê cũng rơ mình rui tê chứ miền phai công đòi chuyện đang hơi đến nè bồ tệ cật tạc cật tạc tên thê đẹp năng đến bỏ ông ôi sang năng thơ bay cầm rơ bay ấy tê bọn nếu muốn tôi cũng rơ tiếp nâng kia tha để bọn trong thùng đây còn cha nhận nhau của thua bàn số đạp hai chiều xe vừa xong bọn trong thùng đây anh chị rằng với thời gian cài giàu đó nè và thầy vương là thầy xe là thầy cho thua về tại vì nhiên nào để đáp thang với cái lưng cái răng này cái này mình đâu dùng còn màn lấy tiền bên mình nhiên tờ bà hai chữ cái cứ cái bọn bọn cho con ở đây và con ở lớp hai đấy để chị em con ở đâu bây giờ thì bộ tệ cật tạ tệ thể đẹp nắng đa vật hồ nắng hai ban tổng ra chỉ tre ở hòn nữa được chấn tiếng on ní có sót tệ miên nó mà nô vân thành được nhỉ được cứ ca thoại công đòi chật thoại công đòi chật bên này thả cái có mình ban cùng ra đồng bài thoại công vị cha có mình ban po đồng bài thoại công và tệ chật chật lá thoại công đòi chật nằng nè đang ở mong chờ nè nè là sao bộ trong cái loại tiết kiệm ở lâu con chắc con phải nhớ mà chỉ bắt sầu mò là nè lâu chấm na thì bài phần năng chắc chắn nè quay miền thủ đô ai chơi bật to xong rồi tiếp cứ ai niệm môn bật to bán chấm na lời pì cả thoại công đại ca thoại công đại vị cha cả thoại công đại chết cái cột cột đại ca đại vị cha đại chết miền sẽ cái đây chia hồ hà mau tam song cua tam tây và ly ai xong tận đây bật to tiết bản tận hết xong anh em mua tiện đi ăn lư đây bằng còn là bài nhỏ ăn bơ bằng nhiều phong bật khuôn anh ọt hai chân ấy mới lư à tiền lỡ khi nào bà con cha như là sao nó mà ta chui bật thêm được nòng rốt bị cha đòi bị cha đòi chết nắng đôi chỉ miền bia miền mình toàn chứ ba nói lời trong con cha thèm thôi tớ ca của rốt đòi bị cha nên đòi chết nắng miền lạc nặng khâu khnê giờ mấy tiền nè con này đập nó ăn vô tiền ai cái này trong cua bản thai kia này khả năng chấm nốt này cả của rốt đời vì cha để trên này trong cả class từ gặp về class ôi là những gì trong về từng liên thô rồi cho sầm đại bật thô hay miền bục đại sạp nắng coi chết đấy đã nẹt đã tới nắng gặp sạp tới vì ở vô đôi mà nẹt tiếc còn đấy lúc nãy sầm đai này đây sầm đai nhé hai mình đẹp thiết cọt pole thô cọt biển du nẹt đây chết nằm ta này không lẽ cái nạn bệnh là cọt nẹt đây biển du thô
tiết để không cần để cắt cục bông sắp và xong xong đánh thôi chứ trai rập cho thả ca phô về cha bỏ khóa nâng mân cổ rộp nâng không có thô mân cổ rộp nâng thăm mà cái thức nẻ xong đánh thô đại lý qua thăm mân cổ rộp đòi vì cha đại lý kể tế nâng xong bởi kênh để cùng cho nên cho tao thả tị bài chỉ đánh nâng Con cana, trang công con chan, cana sato, cana song sua, con chan.
đôi cái ná chẳng về con cha vậy chẳng mà mình sắp phải ca chẳng mà cái ná đôi yếc luôn đó là con cha ai về cái ná riêng nó cũng sụp mà con cha chuồn ca cái ná tốt cháu không yên đây về là khu bằng riêng thò đó chẳng tới cái ná ba sụp cháu chẳng tới tranh tên vậy mùi khang khẽ gây chẳng à nắng ba với con cha Con trai nhân sao nói chui phong về cái là nó tục cháu về cái là khai là khổ bật xuống tới khai là khổ đang chẳng bạc tục cháu nó con trai cho nên tôi bằng đây sang đây không khả nạp bên đang nói chuyện mô cho đó sẽ đây vào mà ấy hay tôi dân GPK của rút trong ca sắc xa bỏ cho nó cái ọt miền thì nên không ca nên không pay và li để dân sắc xa nó coi ban cổ rốt hay chung vui nâng cổ nó coi là ban cổ rốt đấy vì bro chúng ta cho là chỗ tao lực lắm ha chia ca pay và li sắc xa chẳng hay ban toàn sầm này vì ca sắc xa đôi cổ rốt đấy mình thà ca sắc xa đôi cổ rốt chẳng đòi cổ rốt nó nên cổ rốt tại nó địa bố lấy cổ rốt tâm của quân địa bố là thế cổ rốt vì bố này khả năng bố quân là khá bố thố bố ăn xâm đáy bố quân khá bắt cổ rốt bố quân địa bố bố thố thì mơ nghe ấy chẳng à, mơ nghe địa bố nó mà này thà quân đại trời xâm rạch quân đại trời xâm rạch xâm rạch bố quân nghe này vì bố mơ mà nghe bộ cua này đại pô là hời chắc bạn là ca mơ nghe ca một má được tiền pi ca mình cổ rốt với mà được ca mình cổ rốt và ca đại mơ nghe đó cứ cổ rốt bộ cua này đại pô là muối cổ rốt pịa pô rồi bỏ mình cổ rốt pịa pô rồi bỏ nẹn nụ pịa pịa khác chứ còn cổ rốt đó này bị cắt hạ thô nâng dân che hời pịa nâng dân che hời của nó chắc đó chẳng dân còn vô chất tục đạo không ăn từ nay này không tiền nhưng cần phải tiền nó nhưng trẻ hời thấy nhé chứ khoa ca của học đại để dân cất chứ mà để dân cần phải tiền nó nhưng trẻ hời tiền nó những đằng hói khoa ca của học còn nên là không ăn từ nay rồi bỏ bỏ thố bỏ để thà tiền nó nhưng trẻ bền tiền còn đây ăn từ nay nay bỏ thố nó miên chùm rơi để dân chưa riêng phần toàn đó có miền này chẳng hạn bán đôi việc ông Phật Bà sát chân sư đạp mở nơi khăn ông cả tha tam lũng đạp đẹp ông trong bà ca xâm đầy thì miền tiên là cả tha xây cả tha sát chân cả tha hay tiên là cả tha hay nâng nây khẩm mạ cả tha đây Phật Bà sát Phật Bà ông trong bà rục đôi khơi xâm bay tẹp bà ông trong bà rục chùm mùi nâng bởi vô hay chẳng vậy hay có bọn bà ca xâm đầy nơi cả thà nâng hay đập bê bây đá bởi vô máu có bọn trong bà ca xâm đầy nơi cả thà nâng còn đây nẹ đại sạp nơi cả thà nâng bộ khác xâm rạch bàn trầm sao tạ hay bộ khác bàn xâm rạch lô đó là rạch hạt đấy là không cả thà đọt đài nâng á này không cả thà đọt đài rồi cả đôi bởi xâm rạch xâm phút bọn trong xâm đầy bà thô bọ đó thì khi này khá bởi bia chua đại trời chỉ không mùi rồi bỏ bia sợi trong lãng sâu gara khá tai chẳng nè bỏ ăn trong bỏ ca xung đại về tình đi còn đấy thì khi này khá bởi bia chua đập bỏ thô nâng bỏ xung rạch chỉ sao ta bỏ thô bỏ nè bỏ sợi bỏ xung rạch chỉ bỏ hạ rạch cái này xung rạch chỉ bỏ hạ rạch nâng khá tình này chẳng hãy bàn bia khá nhưng được đầu dương xung qua thì dương chê hơi chất khóa ca cổ rộp nó không bị ảnh nâng hả nâng việc khóa ca cổ rộp nó không bỏ thô để cho ra thả nâng việc khóa ca cổ rộp nó thô bà nè bà dân mình cổ rộp trong bộ bộ quân đẹp bố là nâng cứ bà bộ quân nâng chia bỏ sáng là nâng khóa ca cổ rộp trong bộ bộ sáng nâng cái khóa ca cổ rộp cho ngay bàn ca bê bà lý bà sẽ dân miên cách rủ vô nâng dân dân prap mà dân bà thà dân phô mai thà bà thà dân ai thọt bì nâng thà
dân prap cho đi cái dân sông à đây nhom cái này nhom ba thanh niên nhom đây cái nhom bạc na miền cảnh là vua mà ai còn to cả sạc sạc trong mặt chia sẻ sông chân bị nâng lúc nó mà là chẳng dân bị ắt nếu cái sông ca thì nhà ruột hò chẳng nữa phần nào những dân khai trung sẽ đây tập chất đó đã đây đã đây như vậy bạn nên thấy bây giờ dân prap có được cái tâm cả đó cách cho bọn dân này trải miết anh cái dân tu tâm rồi cái dân prap anh ấy dân mà đừng sống chữ bạc chứ rồi dân mà đừng sống chữ bạc chứ anh ấy bạn nên thấy dân sống đại kiếp smart trăng chỉ muốn đừng cách cho bọn dân này trải rồi vua chẳng mà đôi dân đem khởi nghĩa sẽ cả tiêu đi đập thua bọn thì thằng bỏ phật bọn đó chỉ nói là bọn phải cùng liên được nhưng bọn trải miền cách trả là một thôi dân bán sụp buồn phong sự cả tế vệ khoảnh công liệt bóng vì vậy khi em bỏ nâng miền cách ra nè buồn khoảnh công liệt bóng tới bạc vậy dân anh em khoảnh công liệt dân bằng to đây dân sẽ đạt tới dân sạc xa tới bằng cây đồng ra ở vầy đây mình lộ ở vầy đây mình tả nè chánh dân nghĩa màu bụng rớt trời ta kẻ cả tập phố nè cặp bằng nơi cả sang sai được cả mình chỉ bắt lọt nước chanh tới bán đây tam địa thì cả sập bờ thô nằm nước cam cà chua rùm và nước bị pro pe và lìa có kia đấy xong bắc kinh được cũng chắc cam bị thì cái này cái này tiền ở cồn nãy ngày về về chuyện riêng mới đá dân cai tầm lọp á chuyện ấy tầm lọp dân đôi con cha chân chú to bạn chắc nhận sao nó bán xu thang ở cả đạp thô nắng về khá dương chắc là nóm khá nha dù khá nha nắng bê nắng cư chìa bê mình cua đây thì bố bê nắng để dân sở tử đạp thô tích ná dân tử đọt ở rõm tàu kích âm bì khá nông mùi biếc để bóng lúc và xong lúc bố bà thô nắng cư chìa ạ thần ấy bà dân gọi là bài cho bài láng và bắt ạ thần ấy nắng mùi ọt ban từ tua ban rồi the rồi là thua phong hay thêm tiền ca bảo mát phong hay là bảo mát nó về ba mùi hay về thua đồng khan đo kê tiền ạ đồng khan đo kê nè đa phong à nâng quy tha ba về tràn lỡ nè với chúng ta dân còn miền còn lọp chân dân cua nè tại dân phật bình đăng dân trong bị dọa lấy bị dọa tấu về chuyện riêng mùi lọ nên còn cha chăn cho tấu mình ấy nhổm chân thêm này rừng trắng chết chọc đây đã và thầm là nó sao bay được tí rồi này chẳng sao bay được tí vậy lư tiền này bay được tí còn tay cái này chẳng trong cõi cái này chẳng lư tiền trong cõi cái này chẳng xong con cha chẳng óng hay là nhóm group đầu bình yên là khăn đó là pre bình yên là khăn này pre sắc chạm mình đi ấy pre mấy này đại ông lấy nó bàn soi tiêu bằng cốt đấy lý sự bát dân cua tại group bình yên là khăn có tí cái gì mấy lý sự bát đấy cua tại group bình yên là khăn còn tí cái gì mấy phật sang tôi có rốt phật rõ khó thiệt này phật tử bồn hoài tới bây giờ là tại bồn sai mít ta tại bồn bồn có rốt áo tư bồn là nào ta người ta thì tới rằng mình miếng đồng đây có rốt ấy tới rằng vậy thay dân chô ruông đồng này cái này đồng lấy tốc nẹ mà mắt tất đồng đây chỉ ca chô ruông nóng ca hai tay lâu vậy bọc cô cha cha nói chút tao nhận lư cái này gì đấy tiền lư là tham ấy lư đấy một bằng bộ ở đó rồi đang là lư ở đó để tao tao chỉ mới nâng cao cổ rồi bây giờ lư còn pi pành hà ca sập sàn liền sột máu hay là ca sĩ đã bật thô mà như vậy thì thà vì chỉ ca muối để dân mơ khơi chuyện sẽ đánh thà nẹ sẽ đã bật thô sầm mày đi
nè đại cổ rốt sát bạch thô nó miên bổng mạng tích bởi dân dân ta tích, tích bổng phót tích mèn tên tích sơ tên mình miên tổng bay tên mà nó mà sở lai chăn nó để thà nâu sát bạch lộ tên sát nè chẳng nè nè để nâu sát bạch nó cứ chất nè nè sát bạch cứ tích á nè chất nè sát bạch tích á ấy bởi dân dân bởi dân bởi dân thô với nhá bởi chong oi nè riêng nâng á, cầm oi nè riêng sát á à nâng bảo ta, bảo sao dương mê cả lại nhá cứ oi một quý pi mét mùi mà rồi còn quý bay mét mùi mà nâng bàn ai ngắt lạc đến để bảo sân chê oi một quý tộ mùi pi nè bay nè ai nâng khmiên chê sát á lúc rù mình tên mình vô thành dê để cho chấp ra mình vô là hai nâng còn ở tên dê chứ bê khlát xô nhóm hào pi mặt ấy toàn đang thằng hào cọt con đó anh nắng mong pi cọt mình cổ rốt rồi còn mong pi áp thần ấy nay ca sầm đại và thôi dương ắt bổ rúa chẳng mấy tiền mình cổ rốt cứ mình ban tăng chậm một sáp đó rồi thà mình ban bằng on chậm một sáp đó vò là cất cù rương này cất vò cất ắt đang đặt tên nó cất cổ phong để mò riêng một sáp về bón đấy kia tiền nhâm na tê cla dân của phong dễ dân phong thành đại dân ạt đăng này ạt đăng bộ ai dân phong dễ chấn dễ đoạn hầm dễ đoạn hầm dễ chấn dân ạt đăng là đâu có bộ dân đăng cái dễ dân ạt đăng này vạn lư á đây là pe đây chọt tới nhận nhau la cả thang bà cùng cha nhung nã răng sắt mặt đấy còn tay ủ anh đấy quỳ cái bay ủ là dây kia sắt với bán đây cho bà thà pe la cứ dương mơ tơ nè đành quy sạp thô nó đôi nó sạp năng chẳng để tạm bất cứ nè đã sạp tinh tế mình chẳng tế bởi riêng đây khi nè nhầm nà thật lập ơi mình thà nâu khám mẹ mình thà nâu ổ xử lý tế ấy có cho đấy nhầm nà có cho đấy thà hẹt ấy bàn kì nhôm thuộc bảo thamà mà đấy thuộc bảo thamà nâng cứ thà khom dư khom thà nhôm bê riêng thô bì màu nâng nhôm khom tiếng sọt tàn thì cái nắp rồi thua cứ mình nghe vô thế này ở đây chắc đang mình vô lư khơi là mơ mộng kia này mơ mộng kia vậy to kia này nè anh đang dây tiếp bồi dương dây đấy dương phải đặt cần một bát đấy nè anh chân hoàn thành đẹp đâu về khách nè nè để cần đâu có bài nâng cần sắp dương đấy nó có cần sắp mình sau vô đấy để sao để chật cần nó cũng vô là mua màu chỉ mua là đẹp quỳ các bạn này gì mấy cô mồi điện thôi một quỳ gì kia này thôi đó là cơ là ba nó tiếc cho mà thà riêng ca sắp thôi này mình nghe miền này để có rock nó ca sắp tê đấy anh nhớ ba cái ca một số ván cần lời một số nó có vị trí riêng bọc quạt to nè chỉ là bọc quạt to thà quạt sắp tới sầm mò lắm sầm mò quạt nó sắp thôi anh nói như sầm mò quạt nó sắp thôi sầm mò lúc ấy mọi người ai đi nó không có đất nó không xuống đất bằng tay hà rút bên đất cứ chạy cả bà đất nó là sống bò nó là sống bò chẳng á nè à nâng phải giặt bên tên nè phải giặt à nâng nâng thay khoa ca của nó có khoa tự cho bên tên phải giặt mới tiệt giờ là cổ xô là nhóm anh sẽ đáp đôi của nó đấy cái ná thế cái ná là nâng phải giặt cái con đang môi tươi đây cả nà lên hiên và hai hai p cho xuống đôi con cha bong cu bô lục sùng đánh chân tham và dương miên ca dương sông tranh mỏng từ lục cu con cha bong cu từ bon đo cha sợi tay tít chân lục cu bong cu à lâu che che từ nè nhôm che nhôm ai tốt ai đi nâng bàn nhôm ai dây chùm môi cu bàn ha à lấy nhom cho nông thôn đang nhom liền chỉ mới lục ru, tại thay nên nhom miền lục vua lần tích nó về là nhom liền ấy về khác nhom tranh đầu thua ca nghiền tích đây một đạp bình tử nên dân dây chân tới dân đây ca biết chân tới cùng oi là miền chợ môi tháng ru bên tận đăng ánh anh cho là tận miền phong nông đăng cái nào cất chân cất bạc mà pi chân mất cái nào cất tham bê la cái nào chọn coi yến coi cái nào ót chọn coi yến chắc cái nào bạc sú mất cái nào trên tay kéo tụng đại đời chúng mong món con cha đang nguyên tập hơn mà
con cái nào xong chọn cho luôn lấy tục cha sợi dây đấy con cha thằng này vậy đó cái anh chơi nào xong cú ở sọc dài na đài bờ tây ông lê chia bờ tây môi đại miền quân chấm pu bờ tây cam chia dương hai miền cà bạc bằng đo mà nô đo sầm khăn môi đại chia mà cha sợi dây đại miền quân là thoa đọc cùng pu đại ban chia ông nào mà đo là chia chân cầm chia dương đại chia bờ tây cây cro đại chia bờ chia chân cầm chia đại rồng tục về tận địa ấy bờ tây ông lê tan tại chuôi đo bờ tây cầm chia rồi bao niềm nhom nông niềm niềm nhom chia bờ chia chân cầm chia mùi ru chân nhom miền ca sọc đai miền ca chuôi cho chuôi rồng lê tục đo mà cha đại chi mà cha sợi ông lễ đo sợi ông lễ tôi chỉ nè bon cơ sở đại nhom ban khăn ông niệm nhom chỉ còn không ai mùi rú bon cơ sở đại nhom ban thuê tiền cái đây chỉ thò một tiền đây nhom xong ủ tư bon tặng ông nâng chun đo mà cha sợi đại chi mà cha sợi ông lễ nâng tu bay lục ca tự ti tha na còn đòi xong oi bon cơ sở tặng ông đại nhom ban thuê tặng tôi mà rồi hậu đo về ní xong chun cha sợi oi cha sợi tự can so có thể phục mình nhận được khăn ở bao lâu từ căn sau có thể hộp từ căn tê bộ lộp từ căn than mùi đo chỉ ti rùm niên mà sau cuối sọc lại nó không cha con cha chắn cho tao mẹ cho lên anh ơi dân cho mình đây tôi vừa đây ta cả bạch bằng này ព្រះមហាក្សត្រីរួមតើគឺយើងនិយាយពីស្ដេចស្ដេចស្ដេចស្រីស្ដេចស្រីដែលគ្រប់គ្រងចក្រភពអង់គ្លេសគ្រប់គ្រងអូស្ត្រាលីនិវហ្សេឡង់ហើយនិងប្រទេសខ្លះទៀតដែលនៅក្រោមការគ្រប់គ្រងរបស់ប្រទេសអង់គ្លេសហ្នឹងបានទទួលមរណភាពហ្នឹងគឺយើងឃើញថាប្រជាជន ជាច្រើនដែលថានៅបណ្ដាប្រទេសដែលមានការគ្រប់គ្រងដោយអង់គ្លេសហ្នឹងចូលរួមរំលែកទុកជាច្រើនផងដែរអញ្ចឹងខ្ញុំនៅថ្វាយភាពក៏បានមកដល់ទៅដីអូស្ត្រាលីដែរហើយសូមចូលរួមរំលែកទុកសោកស្ដាយនៅការបាត់បង់ចំពោះស្ដីស្រីមេរោងនេះផងដែរហើយសូមប្រមូលបងកុសលគ្រប់ แบบอย่างเนี่ยสําหรับภาพเปรียบถือตึกสายទៅយើងខ្សែជាភាសាខ្មែរទៅបែបស្ដាប់បានបើគាត់និយាយភាសាអង់គ្លេសតែយើងនិយាយភាษาខ្មែរទៅណាយើងនិយាយភាសាខ្មែរហ្នឹងហើយសូមផ្សាយបងកសោជូនចំពោះម្ចាស់ស្ត្រីក៏ដូចជាស្ដេចស្រីសូមឲ្យបានទៅសោះសោកនៅឋាន xu cùng bảy kia lại nè, còn chắc chắn cho nhân dân sao nó ngày ní xây tiền trong cả tập tiếp tiền khả năng tập quán rùm tiền bị chia bỏ rớt đây này cầm cả cục rùm rùm để miền ព្រះសត្រីដែលខត្តយានីស្ដៅវិលាល័យក្នុងពេលថ្មីថ្មីនេះដល់ណានិបុនកសលដែលខ្ញុំក៏ផ្ញើភាពបានបំពេញទាំងប្រមាណទាំងអមិសទានក្តីទាំងធម្មទានក្តីសូមថ្វាយព្រះកសលនឹងដល់ព្រះសត្តយានីដែលនៅក្នុងប្រទេសអង់គ្លេសដល់ណានិបុនកសលនេះសូម ផងត្រង់អនុមោទនានៅបុណ្យកុសលហើយទៅធ្វើដំណើរទៅកាន់សុគតិភពដើម្បីគ្រៀងក្លាយទៅជាបការៈដល់តៃឡាយសូមរំលឹកទុកតង្អគ្នាក្នុងការបាត់បង់របស់បាត់បង់នៅគុលដ៏ប្រសើរហើយមានគុណសម្រាប់គ្រប់គ្រងប្រទេសដ៏ច្រើនផងដែរសូមអរគុណអរគុណបានចូលរួមរំលឹកទុក ដោយតាមវិការផ្សព្វផ្សាយរបស់ក្រុមចាស់ចន្ទជុតអសវណ្ណបញ្ញាទាំងពេលនេះក្រាទៀនណាក៏សូមអរគុណដល់គុណចាស់ទាំងពីរព្រះអង្គហើយនិងញោមវាសិកាបានចូលរួមសម្ដែងពធទេសនាឲ្យសូមប្រមូលបុណ្យទាំងអស់ឧទ្ទិសដល់ព្រះមហាក្សត្រចន្ទនេះ
ទទួលបាននៅចំណែកបុណ្យដែលក្នុងការណាប់អាត្មាភាពទាំងអស់បានសម្ដែងធម៌ទេសនាឲ្យបានពីចំណែកនៃមគ្គផលកុសលនេះបានទៅកាន់សុខភាពគប្បីគ្លៀងគ្លាតឡើយណាសូមថ្វាយបង្គំលាណាសូមថ្វាយចម្រើនពរលាណាបាទ ស្ការលាគ្រប់បាទណាបាទសូមគុំ